күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги күөх экраҥҥытыгар тиэргэн биэриим. Киһиэхэ айылҕаҕа, кыылга-сүөлгэ, көтөргө-сүүрэргэ, үүнээйигэ таптал кини кыра эрдэҕиттэн дьиэ кэргэниттэн, сылдьар эйгэтиттэн саҕаллар дип. Ол курдук бүгүн биһиги оҕону кыра эрдэҕиттэн үлэнэн, кэрэнэн, кэрэҕэ кэрэни кэрэхсииргэ иитэн таһаарар Туллукчаан диэн уһуйааҥҥа кэлэн турабыт. Бу уһуйаан көрөргүт курдук олус сиэдэрэй сибэккилэрдээх, оҕуруот астаах тиэргэннэрдээх. Биһигини бүгүн уһуйаан үлэһиттэрэ көрсөллөр. Ол курдук Айталина Владимировна уһуйаан дириэктэрэ. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн тиэргэн биэрии көрөөччүлэрэ, мин аатым Айталина Владимировна Кротова диэн ити онус нүөмэрдээх куораттааҕы Дьокуускай куораттааҕы уһуйан сэбиэдиссэйэбин уонна биһиги уһуйааммытыгар 16 бөлөх баар. 1980 сылга арыллыбыппыт уонна бу сылга кыра юбилей 45 сылбыт туолбута. Махтал. Ото бу дьэ тиэргэҥҥит наһаа элбэх сибэккилэрдээх. Холобура ханнык даҕаны тэрилтэҕэ маннык мээнэ тэрилтэ маннык элбэҕи үүннэрбэт буллаа. Дьэ оҕуруоту, сибэккини барытын тэҥҥэ тутан эһиэхэ туох сыалта маннык санаа хайдах киирбитэ уонна хаһааҥҥыттан маннык үлэлээн саҕалаабыккыт? Биһиги детсад коллективпыт сыл аайы сөбүлүүр тиэргэммитин наар киэргэтэбит, ону-маны олордобут уонна 6 тыһыынчаттан тахса сибэккини, оту-маһы олордубут сыл аайы. Бэйэҕит олордоҕут? Бэйэбит олордубут. Туох да бары үлэһиттэр бээлэрэ билэллэр барытын хайдах олордорго. Уонна тутаах үлэһиппит Марина Кентьевна Иванова буолар, садовод-озеленитель диэн. Кини уонна оҕолору кытта эмиэ үлэни ыытар улахан бөлөхтөртөн уонна кинилэр эмиэ хайдах хайарар сахарайары көрөллөр да да оннук Һэ баһаа махтал. Онтон Елена Николаевна эн көрөргүнэн бу манна тиэргэҥҥитигэр сибэккинэн эрэ буолбакка өссө эбии уотунан күөһүнэн киргитигир күүстээхти. Оннук биһиэтон сырдыкка кэрэҕэ тардыһабыт. Ол иһин былырын программа проект федеральный проекка кыттаммыт ППМИ диэн ааттаах программа поддержки малых инициатив диэн местных инициатив онно кыттаммыт кыайаммыт уоттатарбыппыт эбии. Оттон бу уһуйааммыт тулатын бартын сырдатаммыт, оны эбии уһуйааммыт аатыгар эмиэ уот, бу таһыгар сирэй өттүтүгэр уһуйааммытыгар эмиэ прожектор эбии туттарбыппыт уонна итиннэ аллея сэргэ диэн баар. Ол оҕолоргу кэлэллэригэр сырдыкка кэлэллэр онно бараллар. Сырдыкка кэлэллэр, сырдыкка бараллар. Уһун кыһыммытыгар хараҥаҕа кэлэллэр эбиттэр. Ордук буоллаа дии сырдыкка, уоттаахха кэлэллэригэр. Чаһаны дьиэҕэ эмиэ курдук элбэх уот тартаххына оҕоҕо эмиэ наһаа үчүгэй буолуо дии. Оннук да буоллаа Оҕолор сырдыкка бартын көрөн-истэн кэлэллэр, киирэллэр. Одьа туохпутун сибэккилэрбитин, оҕуруоттарбытын баран көрүөххэйиҥ. Биһиэхэ оҕуруоту, сибэккини Мария Никентьевна кэпсиэҕэ. Мария Никентьевна, эн садовод буолар былаан дии. Холобура, уһуйааҥҥа садовод диэн үлэһит баары мин холобура хаҥа истэбин. Бу манан хаама-хаама кэпсиэххэйиҥ дии. Төһө элбэх бу Төрөппүттэртэн иин олох хайаабаккыт да? Февраль саҕалаан оҕоро таһын онно туордабыт. Сибэккилэр сибэкки араастарын олордобут. Земляника, туоматтан саҕалаан петуния араастарын уонна араас сибэкки бастааталлар, оҕолор көмөлөһөллөр. Эмиэ уу куталлар, оҕолор эмиэ. Оҕолор эмиэ үүннэрэллэр. Үүннэрэллэр, наһаа сөбүлээн үүннэрэллэр. Кыһыҥҥы сааттаахпыт, онно олордобут. Улахан туох булар Ампельный, туох тайдаах петуниялар, ампельнай, каскадный арааһын Он атын сибэккилэр. Ада фонтан баар туох. Фонтаммытын баран көрөхөрө. Кулумба победа. Оо, 6 тыһыынча сибэккини олордор оттон хайдаҕай. Төһө хас киһи үлэлиирий? Ким көмөлөһөрүй? Бастааталлар ин элбэх буоламмыт көмөлөөн олордобут. Бу фонтан. Барааһынай туохтар балар. Хасыбыт Рудбеки, низкорослые, гампрены, газани. Хас араас сибэкки бар диэтигитий? Сибэкки арааһа дьэ элбэх аҕыһуончаҥ. Сыл аайы саҥа туохтары эбэн олордон иһэр. Бу Кулумба Победа баар, онно Кыайыы Победата. Кыайыы Сулус уонна ортотугар ол Сальвия, Саархат Бу ампернай кыһыл петуниялар, онно бу синерариялар бааллар. Наһаа үчүгэй даҕаны. Сулус бэйэн толкуйдаатаҕын курдук. Отон бэйэн толкуйдаатаҕын. Оҕуруоккутугар туох баарый? Оҕуруоппут баланна баар. Ону хайын ким көрөрүй? Холобура хайын Сайын баллаана манна көмөлөһөллөр. Оскуола оҕолоро эҥин көмөлөһөллөр. Кониктар мое трудовое лето диэн оскуола оҕолоро. Эһиги лааҕырдааххыт ол? Онно манна эмиэ ремоҥҥа үлэлиир. Ыстааталлар иннинэ көмөлөһөллөр. Оҕуруоппут оҕолоро. Оҕуруоккутун бу уһуйаан оҕолоро эмиэ көрсөллөр да? Оҕолор дуоллар даҕаны көрөллөр, үөрэтэллэр арааһынай проекттар. Кыра дэхтэриттэн бу курдук оҕуруокка сыыр тиэргэҥҥэ сыста улаатар буолар буолуохтара дии. Онтон бу оҕуруоттан ылбыт аскытын-үөлгүтүн уһуйааҥҥытыгар туттаҕыт да? Ону оҕолор эмиэ астааннар туохтууллар. Группа астаан сииллэр ини. Ээ, бэйэлэри үүннэрбит оҕуруоттарын. Оҕуруот Хэп, туох баарый? Маны картошка, бу кабачок, баар онно баар. Туохтар Отон оҕурсу бөҕөтө баар этэ дии хаатыскаларга. Оҕурсу Ээ, анараатах типилисэлэрдээх этэ. Репа. Ээ, репа дии. Көрүөххэйиҥ эрэ, эриэппэни көрдөрүөххэйиҥ эрэ. Уһуйаан буолан баран кыдьыктаҕына уһуйаан оҕуруотугар эриэппэ баар буолуохтаах буллаа дии. Хостооно көрүөхтээх. Ото эриэппэни хайдах туттаҕытый? Отун ону астаах. Оҕолор хайахтаахтар. Оҕолор кытта астаан көрдөрүөхтээх. Ото бу сибэккилэргитин үүннэрэн бараҥҥыт хайдах хомуйаҕытый? Вера Николаевна. Онтон мин кыратык экологический совет, детсад экологический советын үлэтин туһунан кыратык сырдатыахпын баарабын. Би десаппыт иһигэр онтон хас сообщество үлэлиир, онтон онтолортон биирдэстэрэ экосовет буолар. Экосовет онтон состоит из педагогов. Аны араас проекттарга кыттабыт, международный проекттарга, например, АМЕП диэн проекка биһи олох үчүгэйдик үлэлээбиппит. Педагогическая наука доктора, уонна профессора «Природа наш дом» программа автора Наталья Александровна Рыжованы кытта үлэлэһэбит, үлэлэспиппит. Уонна иккис международный проект «Экология дело каждого». Онно биһи кыайыылаах буоламмыт, эмиэ олох онтон 11 номинация кыттыбыппыт, ол детсад барыта кыттыбыта диэбит курдук группата. Онно үчүгэйдик кыттаммыт, ситиһиилээхтик кыттанаммыт, эмиэ ценнай призтарынан иин наҕараадаламмыппыт. Уонна хаһыс да сылбытын всероссийскай проекка үлэлии сылдьабыт, «Эколята молодые защитники природы» диэҥҥэ. Аха. Онтон оҕолору кытта биһиги араас проект үлэлии онтон үлэлиир. Аха. Ол курдук иккис сайыммытын былырыыҥҥаттан былырыын хайын манна сылдьыбыт дежурный группа этибит. Онно сылдьыбыт оҕолор ботаника диэн проект үлэлэппиппит эмиэ бу сибэккиибитин хайдах биһи образовательный цельгэ туттуохпутун сөп диэммит сөп. Онно бу биһи халайааччыбыт Айталина Владимировна көҕүлээһининэн маннык оонньуу дидактическай оонньуу айыллыбыта. Аха, онно Айталина Владимировна бэйэтэ лично карточка түһэрэн, үчүгэй карточкалары оҥорон, кэннитигэр ол сибэккилэр тустарынан информациялаах этэ. Ол былырын ону үлэлэппиппит наһаа үчүгэй оҕолорго интерес бэрт таппыта. Оҕолор бу сибэккилэр ааттарын бартын иһин уже бартын билэн барбыттара. Аха. Быйыл булаҕына быйылгы проект краски лета. Аха, ону бу они бу карточкалар аны тоҕо биир сибэкки сибэкки аатын уже биллибит дии санаатылар. Алиһин бу кустарники, которые тут растут, овощи. Аха, ну бу бу недавно open air буолбута, төрөппүттэри кытта манна токорсиһыы буолбута. Ол онно аха квест игра иҥ курдук эмиэ туттубуппут, ону төрөппүттэр игин эмиэ оннук тохтоохтук сөбүлээн олох кыттыбыттара. Аха, оонньуу курдук оннук ааһааччы үчүгэйдик. Наһаа үчүгэй дьохулуһура бу кыра оҕолор кинигэнэн эрэ буолбаккалар, бэйэлэр тутан хабан харахтарынан көрөн күн аайы көрөр сибэккилэринэн үөрдэр буоллахтара дии. Оттон былырын аһаа үчүгэй онтон күһүн каникултан кэлэн бараннар наһаа үчүгэй отзыв кэлбитэ, били дэриэбинэҕэ иһин баран бараннар оҕолор Сибэккилэри көрөн бараннар уже маннык кэпсииллэр үһү. Бу ханнык эрэ сибэкки, бу ханнык эрэ сибэкки. Ону ол эбээлэр эһээлэр ынтык суһуйаллар үһү. Хантан эһэ ону билэҕитий? Куорат оҕолоро хантан билэҕитий игин диэн. Ону ол биһи Тулукчаан диэн вывескабыт баар дии. Ити былырыын уларыйбыта сөп. Ини урукку вывескабытыгар үс чыычаах, дьиннээх чыычаах уйата баар этэ. Аха, ити буквалар истэригэр. Ону эмиэ оҕолор ол көрө-көрө игин, короче, олох Это бу опсана экология туоххут үчүгэйдик үлэлиир эбит түмсүүбүт. Аха. Уонна биһи социальнай партнердардаахпыт СВФУ ботаническай саадын специалистарын кытта биһи үчүгэйдик эмиэ сибээстэһэбит. Бэйэбитигэр кинилэргэ сылдьабыт экскурсиянан кинилэр биһиэхэ кэлэллэр, мастер-класс ыыталлар, кинилэр мероприятиеларыгар кыттабыт. Алина эмиэ оннук үчүгэй үлэ бара турар. Хэп, наһаа үчүгэй. Биһиги буллаҕына күндү көрөөччүлэрбит Ходоро угуйукка барыахпыт, биһиги ыраатыман, биһигиттэн биһи туллукчаан, уһуйаан тиэргэнигэр кэлэн турабыт. Халгыы өссө кэпсэтиэхпит, кэпсиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буоллун, ханна даҕаны ыраатыман. Мин аатым Туна Күндү көрөөччүлэрбит биһиги Туллукчаан уһуйааҥҥа сылдьабыт. Онно билигин кырачааннары кытта кэпсэтиэхпит. Чэ, аатыҥ ким диэний? Луна Николаева Артуровна. Оһо. Эн бу уһуйааҥҥын төһө таптыыгыный? Сөбүлүүгүн да уһуйааҥҥа сылдьаргын? Наһаа сөбүлүүбүн. Уһуйаанын наһаа үчүгэйдик дьыктааны барыта сибэкки, оҕуруот астардаах. Эн ханнык сибэккилэри билэҕиний? Астра уонна Настурсия уонна все. Бу туоҕу сибэккилэри олордорго көмөлөспүтүй? Хайаабыккытый? Хайдах олордоргутуй? Уу куппутун дии. Маладьыас. Хас саастааххыный? Биэс саастаахпын. Бу биэс саастаах Луна Николаева биһиэхэ кэпсээтэ. Наһаа сөбүлүүр уһуйаанын. Эҕэрдэ тиэрдэҕин да эбээҕэр игин эһээҕэр телевизорга. Привет. Привет. Онну көрөрө ол дики. Мандыккын. Привет. Һэ биһиги салгыы эн атын кими? Аяна. Хас саастааххыный? Алта. Бу элбэх эбэккилэрдээх уһуйааҥҥа сылдьаҕын дии. Аха. Эн көмөлөспүтүн манна? Ханнык эбэккилэри билэҕиний? Ханнык эбэккини таптыыгыный? Подсолнух. Халдаана хибэкки. Хэпте маладьыастар, барагыт наһаа үчүгэйдик халгыы оонньоон. Ото биһиги халгыы Сардаана Семеновна кытта кэпсэтэбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эн бу уһуйааҥҥа тугунан үлэлигиний? Киминэн үлэлигиний? Мин балара бу Туллукчаан уһуйааҥҥа хэбиэдиссэйи иитэр үөрэтэр чаас солбуйааччыта буолабын. Үксүн иитээччилэри кытта үлэлиибит, онно ол оҕолору кытта дьарыктаар игин ол үлэтигин барыта маннык ол үлэни сүрүннүүбүн. Ото бу оҕону үлэнэн иитии төһө көстөрүй? Туох төрөппүттэр игин туох дииллэрий? Холобура элбэх уһуйаан аайы Сибэкки олордор, уу кутар оҕо туох буллаҕа дии. Биһиги бу уһуйааммытыгар ити эппиттэрин курдук сибэккибитин балта тыһыынча сибэккини барытын бэйэбит илиибитинэн, бэйэбит көмөбүтүнэн олордобут. Манна улахан көмө биһиги оҕолорбут буолаллар иитиллээччилэрбит уонна иитээччилэр. Манна маннык элбэх бу сибэкки, маннык кэрэ үүнээйи баар сиригэр наһаа элбэх проект бэйэтэ үөскээн тахсар. Холобура, Дьэдьэн дыргыл сытынан, сибэкки кэрэ хонуута, көрдөөх оҕуруот уонна да атын проектар биһиэхэ манна үлэлииллэр. Манна оҕолор бэйэлэрэ бу тематын талан ылаллар, интэриэһиргээннэр. Ол иһин ону иитээччи бэйэтэ хабан, иилэ хабан ылан, ол проегы үлэлэтэр. Билигин буоллаҕына холобура, ити кэпсээбиттэрин курдук сибэкки дии. Бу оҕолор буоллаҕына сибэкки аатын оонньуу нөҥүө түргэнник ылыналлар. Инньэ гынан кинилэр буоллаҕына уон уонтан тахса сүүрбэччэ сибэкки аатын олох эндэппэккэ билэллэр. Ону таһынан биһиэхэ бу маннык элбэх бу үүнээйи сибэкки баар сиригэр сөбүлээн тииҥ кэлэн биһиэхэ олохсуйда. Ону тииҥбитин билигин көрдөрүөхпүт, тииҥбит уйата онно баар. Кафе для белочки диэн. Ону Айталина Владимировна биһиги салайааччыбыт бэйэтэ бэйэтин илиитинэн бэйэтэ аҕалан ону аһатар. Ону көрөннөр төрөппүттэр эмиэ, оҕолор эмиэ, иитиллээччилэр, үлэһиттэр эмиэ кэлэннэр итиннэ аҕаланнар тииҥҥэ аһылык уураллар. Олох бу куорат киинигэр манна эһиэхэ Куорат киинигэр олох бэйэбит тииҥмит икки тииҥ баар биһиэхэ манна. Кафе для белочки сарсыарда аайы манна кэлэр кини. Сарсыарда эһэттэн аҥаартан уону 9 чааска диэри манна аһыыр. Уону киэһэ режимнаах. Режимнаах. Түөрт аҥаартан кэлэн эмиэ киэһэ эттэҕэ диэри манна сылдьар. Ону төрөппүттэр оҕолорун кытта манна кэлэн хаартыска айын түһэрбит, видеоҕа устубут буолаллар, ону группаҕа ыыталлар. Ол оҕолортон дьонтон куттамматтар. Оҕолортон дьонтон уже куттаммат буолбуттар. Аха бэйэлэрэ манна бу оҕо саҥатыгар наоборот тардыстан манна кэлэр диэх көһө. Атын хэбэккилэргитин хайдах ханаҕытын бу күһүн холобура хомуйаҕыт дуу, уһуйааҥҥытыгар киллэрэҕит дуу наһаа элбэх Сибэккибит наһаа элбэх аха. Сибэккибит маннык кэрэ сибэкки сайыны быһа бу биһигини эрэ буолбакка, бу тулабытыгар олорор олохтоохтор эмиэ үөрдэр. Дьоннор манна кэлэннэр хаартыскаҕа түһэллэр, фотосессия да оҥостоллор. Сайыҥҥы группалар үлэлээтэхтэринэ манна атын уһуйаан төрөппүттэрэ, атын уһуйаан оҕолоро кэлэннэр манна эмиэ сылдьаллар, сүрдээҕин сөбүлүүллэр. Уонна бу сибэккилэрбитин биһиги сөрүүн түстэҕинэ гербарий оҥостобут. Хомуйаҕыт. Оҕолоргут эмиэ хомуйсаллар. Оҕолорбут эмиэ хомуйсаллар. Гербарий араас көрүҥ сибэккитин хомуйан ылаллар ити экосовет Туяра Николаевна салалталаах экосовет үлэлиир. Ону таһынан буоллаҕына биһиги сибэккилэрбит сиэмэтин барытын хомуйан ылабыт. Уонна эһиилги сылыгар ол сибэккини эмиэ олордобут. Инэн биһи сиэмэҕэ элбэх баайа харчы барар диэн. Биһи сиэмэбитин бэйэбит маннык оҥорон таһаарабыт. Сибэккибитин бэйэбит. Онтон саҥа сибэккини уонна элбэтэн иһэбит, көрүҥүн эмиэ тупсарабыт диэххэ сөп. Ону буттун бу хайны буһа үүнэрбит сибэккилэрин кинилэр гербайдаан баран кыһыны быһа манан үлэлииллэрэ буолуо дии. Кыһыны быһа үлэлииллэр. Араас проект. Былырыын холобура биһиги сэтинньи ыйга манна бу уопсай куорат иһинэн ыытыллыбыт улахан форумҥа кыттыбыппыт, экологическай форумҥа. Ол онно биһиги уһуйааммытыгар манна Төрдүнчэ иитээччи, педагог кэлэн манна кэлэн конференция ыыппыппыт. Аха биһиги үлэбит түмүгүн үлэбит туһунан истибиттэрэ. Опыт атастаһыыта диэн. Атын уһуйааннарга холобур буолар булаххыт уһуйаан арай барыта тиэргэнигэр хобу курдук элбэх сибэккини үүннэрдэххинэ, оҕолорун үөрэттэҕинэ үчүгэй Отон агроном буолан тахсыахпытын баҕарабытын диир оҕолор бааллар да. Бааллар бөҕө буоллаҕа дии. Ол экосоветпыт иһинэн хас даҕаны группа үлэлиир, олох ыкса. Ол онно баар оҕолор бэйэлэр улааттахтарын эмиэ сибэкки үүннэриитинэн дьарыктаныахпытын баҕарабыт диир оҕолор бааллар. Холобура ити билигин бэлэмнэнии бөлөх буоллулар. Уу чукучук диэн группаҕа бөлөххө Любовь Гарьевна Павлова уонна Иванова Люция Прокопьевна иитээччилэрдээх бөлөххө оҕолор түннүккэ бэйэлэрэ онно туох рассада үүннэрэллэр. Ону таһынан кинилэр онно улиткалаахтар. Күн аайы кэлэннэр ол онно дневниктаахтар күннүк, ол күннүккэ бэлиэтииллэр. Төһө улааппытый, тугу сиэтэй, тугу аһаатай, сибэккибит төһө үүннэй, хаһан сибэккилээтэй диэн барытын онно кэтээн көрүү оҥороллор. Ону таһынан атын даҕаны бөлөхтөргө эмиэ оннук проекттар бааллар, экологическай проекттар. Онтон Елена Николаевна Айталина Владимировнаттан да Елена Николаевнаттан да ыйытыам. Ханнык бу куораппытыгар көҕөрдүү араас күрэхтэрэ буолаллар дии. Аха, эһи ханна кыттыбыккытый, баҕар туохха тиксибиккитий, хайдах үлэлиигитий бу чааһыгар? Аха, зеленый, зеленый кубок столицы диэн буолар күрэхтэһии сыл ахсын. Биһи 22 сыллаахтан хубуруччу 22 сыллаах сылтан субуруччу үс сылы мэлдьи бастаабыппыт. Ол онно дөссө сүрбэ. 4 сыллаахха тысяча нет 16 сыллаахха миллион цветов Куораттааҕы конкурска көхтөөхтүк кыттыыны ылбыппыт уонна бастакы миэстэни ылбыппыт. Уонна былырыын А у нас во дворе диэн федеральный конкурска эмиэ мин кыттыбытым бэйэм ити сэбиэдиссэй курдук уонна саҥа музыкальный уличный диэн зона ылбыппыт специальный приз курдук биһиэхэ эрэ бар манна Дальний Востокка барытыгар биһиэхэ эрэ бар ол турар Бу ол бирискитинэн ылбыккыта. Аха. Бу кыдык таҥана туохтар эбит дии? Бу хуох, бу буолбатах ол турар. Хуота маны көрдөрүөххэ эҥэ. Үчү баайды бу Биэдэрэттэн бэбит биһиги төрөппүттэрбит оҥорбуттара да. Ону оҕо маннык ааһан иһэн маннык тугунан хаайарый? Тохтаахтарар баһалаах. Ол палочкалаах. Ээ, ол үчүгэй дии. Олор ханнык баҕар чааһынай да дьоннор тиэргэннэри маннык ууран кэбиһиэхтэрин сөптү. Бу буллаҕына поднос баһалаах уонна биэдэрэлэр. Азербайджантан аҕалбыппын маны. Оҕолор эмиэ сөбүлээн оонньууллар манан. Уонна өссө да бу трубочкалар бааллар эмиэ. Бу курдук. Кэлэ бара маннык оонньуу сылдьаллар. Наар тахсан баран самай сөбүлүүр миэстэлэрэ бу баар. Музыкальная зона диэн. Уонна бу саҥа музыкальная зонабыт. Манна хайдах оонньуу? Бу диэн Виола аттаах Екатеринбурга бар фирма. Оҕолоргут оонньуу таххан бараннар бу кэрэ баай көрөллөр. Аха! Музыканан үлүһүйэллэр, дьарыктаналлар. Олус үчүгэй тиэргэннээххит. Оннук уонна саҥа биһиги локация туттарбыппыт бу сылга ити чайник турар. Көрүөххэ эрэ. Бу скамейка бар, бу домик хоббита диэн атта кыра локация бар дьэдьэн үүнэр турар. Кыдьык билин да бааллар эбит дьэдьэннэргэ. Бааллар. Отун хайдах маны опсайынан оҥороҕутуй? Сыл аайы туора хаҥа оҥоһук киллэрэн иһэҕит Аха. Кыһаллан үлэлиибит. Мин наар көрдүүбүн тугу саҥаны оҥоруохха баар эбит диэн киэһэ аайы үлэ кэнниттэн көрөбүн. Ону маны интернеккэ көрдүүбүн уонна ааҕабын элбэхтик. Ото бу хаҥа оҥоһуктаргытыгар ким көмөлөһөр, ким тутарый, төрөппүттэр дуу, эбэтэр үлэһиттэр дуу? Биһи рабочайдардаахпыт. Она рабочай, сторос бары көмөлөөн үчүгэй сайын устата бу үчүгэй Вай! чааскылаах. Эмиэ үүнээйинэн киэргэтэммит үчүгэйдик оҕолорго кэрэ көстүүлээх буоллун диэн анараа өттүттэн көрдөххүнэ үчүгэй көстөр. Дии. Аха. Ону оҕолор сөбүлүүллэр эмиэ манна иһирдьэ бу бэйэтэ беседка курдук. Иннэ иһирдьэ аха бүтэй буолбатах. Онно олороннор үчүгэйдик көрөллөр, оонньууллар, отун кэпсэтиэхтэрин да сөп, олоруохтарын да сөп буоллаа дии. Наһаа үчүгэй. Бэйэбит уус уолаттарбыт. Дьэ, тиэргэҥҥэ сиэдэрэй тутуу эбит. Олус да үчүгүйдүк таһынан олороҕут. Манна бу быйыл хаҥа киирдэ диэтигит Быйыл саҥа сасылай хаҥаттан саҥа туҥта биир көрүҥҥэ эми киллэрэбит. Анараата еще биир көрүҥнээхпит. Били домик Домик бар биди. Бар биди. Эмиэ сибэккилэрдээх, кыргыттар эмиэ сөбүлээн оонньууллар. Уонна ол аттытыгар эмиэ дьэдьэн үнэн турар. Ол дьэдьэммитин биһиги күһүн хойут дьиэ иһигэр киллэрэммит эмиэ хойукааҥҥа диэри оҕолор көрөн харайан онтон сииллэр. Икки сыл анараа бу ураһаны Туттарбыппыт. Хап күдүк наһаа элбэх атын-атын араас туохтаах эбиккит, тутулардаах эбиккит, оннооҕор сыаналааххыт, көрөр, олорор сирдэрдээххит. Бу курдук наһаа үчүгдүк өссө даҕаны сайдыылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлээн иһин кидьик оҕолоргутун маннык көрөн, хараҕынан көрөн, тутан-хабан киһи иитэр буллаа дии. Аха, онон махтал. Аныгыскы өрүү көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри, махтал. Спасибо, Лары.